Agus na dathanna, ó is cinnte go bhfuil an t-ádh orainn. Cad é ba mhaith leat súgradh, ceilt agus leabhar? Ceart go leor, tosóidh mise ag cuntas, thig sibhse a bhualadh. 1, 2, 3. Ó amharc ar na páistí agus iad chomh sona sásta. Tá súil agam nach dtiocfaidh fear dorcha gruama ar ais ón laethanta saoire go ceann i bhfad. Tá an ceart aige, mar is ait liom an caisleán seo. Ní maith leis páistí a bheith ina gairdín. Ó ó ní maith leis páistí, ó ó ní maith leis páistí, ó ó ní maith leis páistí, ní maith leis insa ghairdín. Fuair mé greim ort. Agus ortsa. Agus ortsa. D'imigh sé 7 mbliana ó sin le cuairt ar a dheartháir. Bhí sí ceist acu a caithfidh mé imeacht na bhaile. Bhí sé deas cinnte nach fan chomh fada an chéad am eile. Tháinig sé ar cuairt chugam, ní raibh sé fánach bhfad. D'ith sé, d'ól sé thart ar an té a rinne an slad. Imigh leat na bhaile, téigh ar ais ar sáile, Tá súil agam nach bhfeiceann tú le fada. Tháinig sé ar cuairt chugam, ní raibh sé fánach i bhfad. D'ith sé d'ól sé thart air is é a rinne an slad. Imigh leat na bhaile, téigh ar ais ar sáile, Tá súil agam nach bhfeiceann tú le fada. Geamaireacht, geamaireacht, gan stad gan staonadh. Tá an gairdín gann is breá liom na dathanna. Tá sé cosúil le bua báistí ag léimt sa spéir. Dearg is glas, gorm is buí, bheith sa spéir an bogha báistí. I gceann an bhogha tá pota breá mór, Féach isteach is las an tor. Dearg is glas, gorm is buí, bheith sa spéir an bogha báistí. Tá sé te, go bhfuil. Tá anseo, tá ansin. Cluiche crosta. Cluiche uaigneach. Cluiche Santa! Cén faoin spéir a thug cead daoibh spórt agus spraoi a bheith i mo ghairdín? Hmm, chomh dímhúinte agus dalba libh. Ah, tá muid ag súgradh. Níl gairdín chomh draíochta agus chomh speisialta le seo áit ar bith ar domhan. Ní bhíonn a leithéid ann arís. Chomh draíochta, chomh speisialta. Draíochta, draíochta, an ea? Imígí! Imígí libh anois! Tá mé dubh dóite libh! Is liomsa an gairdín seo. Aon, dó. Ring, ring, brí ar nós na gíog páistí beaga hí hí hí. Ring, ring, brí ar nós na ndaoine baile feartha an Derby. Tá sé ar ais sa bhaile léim amach thar an ngeata. Imígí ná tar ar ais tá fear gránna seo ar ais. Ní bheidh na páistí dalba sin teacht ar ais chuig an ghairdín seo. Déanfaidh mé cinnte de sin. Thóg fear dorcha balla millteanach mór thart faoin ghairdín galánta. Chomh Santa, chomh glic. Chomh dalba, chomh truacánta. Balla mór, balla mór, thart anseo, thart anseo, páistí beaga gránna, páistí beaga gránna, níl cead isteach, níl cead isteach. Balla mór, balla mór, thart anseo, thart anseo, páistí beaga gránna, páistí beaga gránna, níl páistí beaga gránna, níl cead isteach. Balla mór, balla mór, thart anseo, thart sona sásta ansin. Slán leis an spraoi, slán leis an súgradh, slán leis an gcara, tá mo chroí briste. Tá na bláthanna agus na crainn millte na bróna anois. Mar níl cead ag na páistí súgradh sa ghairdín draíochta. Tá mise ag dul ar ais chun cré, níl sonas ar bith fágtha anseo. Rachaidh mé féin agus mo duilliúga uilig in airde codladh fosta. Mhuscail muid nuair a tháinig na páistí ar ais ag súgradh sa ghairdín. Rachaidh muid a chodladh nuair níl na páistí ann. Óró na páistí, an faichill mhór níl sé lá. Óró na páistí, stad an súgradh is stad an spraoi. Óró na páistí, slán leis na páistí is slán leis an spraoi. Óró na páistí. Tháinig an t-earrach chuig gach gairdín eile. Ach d'fhan an geimhreadh i ngairdín an fhéich. Yúhú! Rinne an t-earrach dearmad ar an ghairdín seo. Yúhú! Agus beidh cóisir againn an bhliain ar fad. Siocaí, siocaí, ó tá mé chomh siocaí, ó hó hó ar mo thóir. Ar dóigh! Ar do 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 dóigh. Craic is spraoi gan stad ar bith. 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 Tá gach rud liath. Craic is spraoi gan stad ar bith. Craic is spraoi gan stad ar bith. Craic is spraoi gan stad ar bith. Níl fás níl dath. Tá gach rud liath. Craic is spraoi gan stad ar bith. Chuir Séimí agus Seán fios ar an nGaoth Aduaidh. A Ghaoth Aduaidh, a Ghaoth Aduaidh, tar chuig an gcóisir! Agus beidh séideadh an bhliain ar fad, hurrá! An bhliain ar fad? Ó ní féidir mé a stopadh! Gaoth aduaidh, gaoth aduaidh, séideadh, séideadh gan stad ar bith. Gaoth aduaidh, gaoth aduaidh, ní ort a bheas an cúram. Ó, is breá liom bheith ag séideadh gan stop. Tá mé ar droim na muice. Ó, ba chóir dom cur gluais ar an chlós sneachta. A chlós sneachta, a chlós sneachta, tar ag an gcóisir! Seo mé, seo mé! Ó, éist leis an chlós sneachta ag titim, ag titim go trom go hait, le fearg is le callán is trua arais, bualadh gan stop ar bith. D'imigh na páistí is stad an spraoi, d'imigh an samhradh is níor phill sé, níl athleacht le feiceáil in áit ar bith. Chaith an clós sneachta an bhliain ar fad ag bualadh agus ag bualadh an díon caisleáin Pharador. Ní thuigim seo, cén fáth a bhfuil an t-earrach chomh uaillmhianach? Ba bhreá liom aimsir níos fearr a bheith ann. Tá mé chomh fuar agus chomh huaigneach sin. Féach, tá poll sa bhalla! Rachaidh muid isteach. Cad é faoin chloch? Ní chluinim é. Tchífidh muid. Maidin álainn amháin, bhuail an fear ag ceol binn sa ghairdín. Ó, imigh na páistí is ní féidir leo é. Seo an t-earrach linn faoi dheireadh. Tá an geimhreadh imithe. Seo í an ghrian. Seo í an ghrian. Seo í an ghrian. Is deireadh. Tá sé go breá. Tá sé go breá, go breá. Seo í an ghrian. Seo í an ghrian. Seo í an ghrian. Is sé sona is ea, ach bhí mé chomh sannta chomh dalba. An bhfuil tú ceart go leor? Tá mé iontach iontach buartha go raibh mé chomh sannta. Ba mhaith liom an gairdín a roinnt le gach duine anois. Craic is spraoi. Na héadan.